जों दा Bwkhao koklop no explanation khalinai noro video na paitha jarna di thadenge जों tabo chenglasinai Bwkhani koklop no Bwkhao sine wngkha nikhil de burma hinkhe noro saimang khana koklop ni puila tongo Bwkhao mane nijini je bwkha tongmani ajagao agini goti thanjak kokrokno Bwkhao tongmani no hino Bwkhao do bari kaimani thama bai muito tongkho Bwkhao muito bo tamani saka bario kaimani pho thama bai muito tabo Bwkha tongoi sabo 1945 ইংরেজি বিশিনো তংখ খাপাঙ্গ মুইতো 1945 আজরাও বেলেখেনো হামিয়া গটিজাক আজরানি কগরং বতাও বুখা মুইতো তংখনি বসাও সিনাই চবায়া খিলি এশিয়া হাপিং মার্কেটনি ফলা তংখ হিংকে আজরাও যে বুলাই তকলাই kaisa desh juddo khlaimani borok thimani aborok takbo je phola thimani phola tongmani abo takbo tongkhoi sao Hiroshima ni bumingko thoma kotui simalong tongkho Hiroshima ni je bumingko thoma tamani saka je puro America ro je puro Japan je Hiroshima te Nagasaki de je jagao bum siklai jamani paramanic buma e a jagani kongno bo sajago bo tamani sakna de Hiroshima ni bumingko thoma kotui simalong tongkoi sao Hiroshima de je bum siklai jamani yagolo je bui borok thimani aboni simala tabo tongkhoi ni sao Thui khorni luku thora komparok thui tukui gothang tongkho mane bo tamai saka je thini jagani borok tabok bo aro thui tukui no gothang tongnai tongkho ni sao mane kebo ni khe ya thibyak maya ya kongkrui ama hairo ongui paijak jotono mayo chirik mokoro nokbar khorang tongkho bo tamai saka khnadi mayo chirik mokoro phong nokbar khorang tongkhoni samani oboni meaning kha je tabo oro gothang boya kothi boya ngui tongmani rok je borok yak rok joja yak somani yakolo ya thibya rok paijak ya bukur rok kagui paijak aba hairok khe thiya rok je tabo chirik mokoro khai tongmani amono bo sai khnadi o nokhani phuirang silaini khorang kha srung ongkho je afuro je nokhani phurang bahai ke nokhani phurang mane chung tabo wati jorao ke nokha je phurang ko mane phlik ko mane abo haike no silaini khorang bo tabuk bo tongkhoi sao buini Bwkhao kirima tabuk bo khorang rok Bwkhao siling ke kirima haike ongui phaio jora ke abono sao chobani bikhung chobani je birkhung kari jabo do chobani birkhung bigorang mani mokolo kuphai tongkho chobani birkhung tamoni himba jenghe tabo aircraft rok hino biman aborok hingke aborok je birmani agini jora je juddo khlai poro birmani aborok tabuk bo sini mokolo kuphai tongkhoi ni sao afuro yang bai yang khe birkhung bai se koklaioi buirok borok thiyo juddo khlai jagoi juddo khlaio tabuk bo aba hikano thiyo je juddo khlai ka hingke birkhung hindi je kono hindi joto kisu no obonoti no koklaioi borok thiyo hingke tabuk khe amoni yakhlo tongo aichuk phungsarik silaini khorang khunju khnai tongkho aichuk phungsari je silaini khorang tongmani abo tabuk bo khunjuro khnai tongkhoi sao asuk jora khe koklaimani sial suikur rok khaja laimani khapango nugui tongkho sial rok suikur rok borok khe to oro kwthwi kwbangma tongo koklai khe ba eba je kono ongui thikai pano abo gini jora khe abo hairok kwbangma nukjago je suikur rok sial rok abo je kwthang boya kwthwi boya tongnai rok khe abona nungui tongo mokol bai khe nungui tongo kintu borok jagani khe lori maya hingke aborok no sial rok suikur rok je khatung jalaimani eba kha bor tongkhoklaimani aborok no nugui tongo hinui sajago oro hingke tinani video asukno norok bujiya hingke tai bisa no comment khai di ang tai bisa explanation khai dinai hambai jotono।